Assalamualaikum anak-anak yang solih dan solihah. Alhamdulillah hari Senin ini kita bertemu lagi di pelajaran tematik. Tapi masih pakai video ya, nggak apa-apa. Sebelum belajar kita mulai berdoa dulu, oke? Sikap berdoa. Doa sebelum belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Anak-anak, hari ini kita akan belajar tematik tentang lagu yang berhubungan dengan cuaca. Kemarin kita sudah belajar tentang lagu Awan Putih, yaitu yang berhubungan dengan cuaca berawan ya. Nah, kali ini kita akan mempelajari lagu yang berhubungan dengan hujan, karena belakangan ini kan di Samarinda sering hujan. Jadi kita akan mempelajari lagu tentang hujan. Lagu yang berhubungan dengan cuaca hujan. Nah, silahkan disimak lagu berikut, dicermati dan diikuti dari rumah, oke? Bunyi hujan di atas genting, airnya turun tidak terkira. Cobalah tengok dahan dan ranting, pohon dan kebun basah semua. Tik tik tik, bunyi hujan di atas genting, airnya turun tidak terkira. Cobalah tengok dahan dan ranting, pohon dan kebun basah semua. Tadi kita sudah menyanyikan lagu tentang cuaca hujan bersama-sama. Pasti semua sudah pada bisa dong dengan lagunya. Nah, ternyata lagu tentang hujan ini bisa ditarikan menjadi sebuah tarian yang indah. Berikut adalah contoh tarian dengan lagu hujan. Airnya turun tidak terkira. Cobalah tengok dahan dan ranting, pohon dan kebun basah semua. Tik tik tik, bunyi hujan di atas genting, airnya turun tidak terkira. Cobalah tengok dahan dan ranting, pohon dan kebun basah semua. Tugas kalian hari ini adalah menirukan gerakan tarian hujan seperti yang sudah dicontohkan tadi. Waktunya 1 minggu ya, dikumpul paling lambat hari Senin depan. Tapi kalau mau dikumpul langsung hari ini juga boleh ya. Selamat mengerjakan, semoga Allah mudahkan. Pelajaran hari ini cukup sekian. Jangan lupa dikerjakan tugasnya ya. Terima kasih semua anak-anak ustazah. Semoga semuanya tetap dalam keadaan sehat walafiat. Sebelum kita tutup pelajarannya, kita berdoa lagi ya. Sikap berdoa. Doa sesudah belajar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji bagi Allah Rabb semesta alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.